Ӕрӕджы нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг Цӕгат Ирыстон-Аланийы Парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Йӕ цӕгаттаг коллегӕйӕн хъарм химӕрайст сарӕзта нӕ Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Дыууӕ ӕфсымӕрон республикӕты закъондӕттӕг органты сӕргълӕуджытӕн кӕддӕриддӕр ис иумиаг беседӕйӕн темӕ. Нӕ историон цардвӕндагыл афӕлгӕст аразгӕ зӕгъӕн ис, фыццаг Ирыстоны цӕгат хай кӕй балӕуд не нцой, нӕ цины дӕр ӕмӕ нӕ хъыгы дӕр. Для нас вы очень близкий, по-настоящему родной человек, поддержку которого мы ощущаем практически ежедневно. От имени депутатов парламента, от себя лично, позвольте поблагодарить вас за постоянное внимание к нашим вопросам, то чувство плеча, которое мы всегда ощущаем в вашем лице всех коллег-депутатов. Мы один народ, всегда на протяжении всей нашей новейшей истории чувствовали поддержку братьев Севера Осетии. Фыццаг официалон банымад нӕ республикӕйы хӕдбардзинад расидыны рӕстӕджы райста ӕфсымӕрон Цӕгат Ирыстонӕй. Ӕмӕ уый дунеон политикон аренӕйы фӕлгӕтты уыд стыр ныфсджын политикон къахдзӕф. Мӕргъиты Алан акцент сӕвӕрдта йӕ цӕгаттаг коллегӕимӕ беседӕйы рӕстӕджы ацы цауыл. 6 марта исполнилось 33 года с того дня, когда тогда еще Верховный Совет Республики Северная Осетия Алания принял постановление о признании Республики Южная Осетия. Это был очень важный шаг, который продемонстрировал без преувеличения всему миру наше единство, то, что мы рядом и то, что мы хотим восстановления исторической справедливости. Конечно, мы это всегда будем помнить. В памяти нашего народа этот шаг занимает особое место. Поэтому сегодня мы вместе с вами продолжаем этот путь, укрепляем наше сотрудничество по линии законодательных органов наших республик. Сотрудничество развивается. У нас есть намеченные планы вместе с вами. Я уверен, что мы их успешно реализуем. Еще раз приветствую вас, дорогой наш Таймураз Русланович. Всегда вам рады. Спасибо. Абон нӕ разы лӕууы иумиаг хӕс фидар барадон базӕ саразын экономикӕ ӕмӕ социалон фӕдыздӕхӕнтӕ рӕзын кӕнынӕн, культурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕнынӕн, банысан кодта йӕхирдыгӕй Тускъаты Таймураз. Ӕмӕ сӕм, зӕгъгӕ, тырндзыстӕм кӕрӕдзи ӕххуысӕй. У нас общая история, история больших достижений, история больших побед на протяжении этих десятилетий, столетий. Наш народ своим неустанным трудом формировал основы экономики, основы социальной сферы, закреплял и развивал свои уникальные духовно-нравственные ценности. И сегодня у нас общие задачи формирование законодательной базы для дальнейшего развития экономики, отраслей социальной сферы, для сохранения наших уникальных культурных ценностей. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны закъондӕттӕг органты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бафыстгонд бадзырд у уыцы документ, кӕцы ног ӕмвӕзадмӕ кӕны нырмӕ уӕвӕг ахастытӕ, гом кӕны ног ӕмӕ уӕрӕх гӕнӕнтӕ бирӕ фӕдыздӕхӕнты. Подписанное нами соглашение о межпарламентском сотрудничестве станет важным инструментом, правовым инструментом создания условий для развития как Северной, так и Южной Осетии. Мы знаем, что одним из ключевых факторов развития Южной Осетии, Северной Осетии является образование. И здесь мы тоже наметили подходы для создания правовых условий, которые будут способствовать дальнейшему развитию этой важной сферы. Аналогичные есть наработки и в здравоохранении, в культуре, есть определенные подходы к стимулированию отраслей экономики. Уверен в том, что эта совместная работа даст результат. Дарддӕр дыууӕ ӕфсымӕрон закъондӕттӕг органты сӕрдӕртты фембӕлд ацыд ӕнӕофициалон форматы. Нӕ ног истори цы уӕззау ӕмӕ ӕбуалгъ, тугӕйдзаг цаутӕ зоны, уыдонӕй иу Эреды трагеди. Ацы хъуыддагӕн уыйас азты дӕргъы не ссардӕуыд аккаг ныхӕстӕ. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕрвылаз ӕвдисӕн свӕййынц нӕ уӕззау ӕмӕ ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы равгӕн. Ныр дӕр нӕ республикӕйы разамынад, парламенты уӕнгтӕ, куыстуӕттӕ ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕ, ӕхсӕнады уӕнгтӕ, бабынуӕвджыты хиуӕттӕ сӕркъулӕй сӕ рухс ном ссардтой ацы цауы амӕттӕгтӕн. Знаг уыйас знагиуӕг бакодта мӕ фыддӕр ницы ӕрхъуыды кодта йӕ тугмондаг монц ныммарынӕн. Додас адӕймаджы стыр фыдмиты фӕстӕ удыгасӕй баныгӕнын, сӕ бынат сын сраст, цӕмӕй сӕ ма ссардӕуа. Дыууӕ азы мӕрдӕг сӕ хъысмӕт уыд бӕрӕг. Ныфс нӕ сӕфт, цы нӕ вӕййы, уӕд та ма разындысты, кӕд мыййаг амынӕты конд ӕрцыдысты, фӕлӕ нӕй. Знаг донӕн йӕ тӕнджыты нӕ ацыд. Инфорасадӕн ӕсфыццӕгӕм азы Нӕ зӕнгӕрджытӕ стыр фыдбылызыл ӕмӕ стыр трагедийыл куы ныццагътой ӕвсы трагикон хабары фӕдыл. Ахсджиаг у, цӕмӕй нӕ историйӕ ма рох кӕнӕм. Ӕмӕ абон мӕнӕ алчидӕр нӕ йӕхицӕй зоны не мбӕстӕгтӕ, хиуӕттӕ кӕдон фесӕфтой Ирыстоны хъӕбулты, Ирыстоны нӕлгоймӕгты. Уыдон ӕддӕр сӕрыстыр дӕбусарӕй кӕсынмӕ сӕстыг мизы. Ныллӕуджын усы сӕстыг солыммӕ госӕмӕдмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр нӕхимӕ тыхы сорын бойдӕм, цӕмӕй шы фӕндаг росыдысты Ирыстон адӕм, ӕвшы фӕндаг ма ферох кӕнӕм, цӕмӕй ныл райсом фыдбылыз ӕмӕ рӕдыд ма олсӕ. Ацы цауы уӕззаудзинады раз абоны онг дӕр раст хъуыдыгӕнӕг адӕймагад ӕдых у.